Hello everyone, good morning. Nelitum non kedo ke Arongbuti si do, dak ke youth camp program aphan jo. Anung nong lam tha, Hunmilan Toplung. Ilitum nathu dom ke lapuson Hunmilan ke-ong ke avelo. Background pen pulotangte la na jo. Nonsi kethur enti lang. Jo. Hunmilan sai si lang. Thur lo jo. Good morning. Thur lo he. Okay. Aphrangsi labangso a-video lake aban lo. Mate January 29 to February 1 labangso ahut a-video. Ne kosonsi nangkeledun rok ma lake aphi alom le chelang thunang, chirui thusinang. Date 29 lake nelitum adim pali damlo Arlongvuti Baptist Mondoli along. Halaso ahut lake pandal kangpu lo. Ladak nelitum kachetong lake youth camp a-program NLBROKA pen. Youth camp along lake nelitum Arnam alun, Arnam alam lahai an sitame chethan. Lapen ke laso along nelitum games sitame pathupon. Youth camp lake ning arong-o, aningkan ningkan vang ta do labangso youth camp. Pining ke 24 aphong lo, morning lo pulotangte Silver Jubilee patalonpo 25 aphong. Non abang ke nelitum pai pathuponlo, labang ke tug of war, mate rusi chivung a-games lo labang ke. Ne sitame jakong chipidun pik anlo, hala, la, mate green high neck ke-en abang ke ne helo second kedo abang. Laso ahut nelitum si hai pondet. Labangso youth camp along nelitum Arnam aphan ta anong pethe ponbom lapen ke ning sitame cheparong ponbom. Youth camp pu pen ajok youth atum tu ansi labangso ahut chetong ponlo. Youth chot kali bonta Sunday school kedun atum an sitame labangso ahut chetongdundun. Games kepathu along kehai atum aphan anke nong-e sitame piponpo, lake nelitum a-group pen kelong ra. Ongdung riso kurchan atum aning kachirlar adim plan tang pusi kukroi ohemphu. School kachidun kurchan aphan, exam kachidun kurchan aphan amen kachesik. Ketheklong pen doi pen aphan choro ohemphu. Lahelo nanglam kereng-et pu pen apot. Mingrun hum atum aphan tame nanglam pensi aning pathetak ohemphu. The avepin. Ongdung atum ke hem pen kevang ahut tame aning kethi pen kevang atum tame dak dopik total lo pusi kroi parpik ohemphu. Nang kematha vek pen, lapen nang pen kachetong adim lo dak ke. Nang pen kachetong arni pen amatsi monit atum aning chelar ponji. Ada pen atum awan dun tebe pen atum. Non ke Hemphu. Itum aso service cheng ponpo. Awan tame nang hirus me pitha. John Stott kipu asong thaksi. Kejut ahut keme, kejut kepajut peme abangsi keme pusi pu. O Arnam kecheng un-e nangtum nangjapon pen, nang pini an tame netum aphan nang kachedodun pen apot, netum prekjak ahirjume netum chelakha-lo. Prekjak achethe atum theklonglo Hemphu. Kai kethurder atum tame ta thurdapprang. Kai lunle atum tame nanglun. Kai nanglam porhi atum tame nangporhilo. Labang ke anke program jutdet pen puthot adap prang ahut lo. Oh guys, thurlo ma? Good morning. Morning, morning. God is good. All the time. All the time. God is good. Arnam kemesen. Kaiketa. Kaiketa. Arnam kemesen. Oh, itum ke? Kemesen lo. Oh. Program a-camp abang ke lahenlo. Youth camp. Kejut amatsi jo. Patui kelun kekan pen jok chair abang ke konelo an som kosong la dothap jamlo. Ingsampik, mane lapu ke inglong te inglonglo, lapen lapu nathu isi kosonlo, langroi thepo dolang Janghanri pubon. Laso langroi ang-ui hedi, nangtokplung, nangtokplung. Lapen ke lapu nathu ke kangsam ong hedi. Kosonlo, non apor 7 lomlo jo. Tame 9:30 lapen ke 10 o'clock lom an asi honmilan kekak lapu nathu abang ke. Itum nathu ke honmilan do tangte along susu verver mati di. Sitame kak der o lapu nathu ke. Ladak abang ke kecho kejun adim lo. Aho. Samri po di. Anso chopo pulo yo non abang ke. Pini kejutsi arni lo. Oh, chin. Youth camp along famous nai abang lo lake. Amen binong ke tene lo neta ho. Ta nickname ke chi-ir abang ke Chim pu. Chim, Chim, Chim. Jo, jo. Pini kejutsi arni lo lake. Jo. Pini kai choling ni tame pini ke chopon ling nangpo. Jo, labang ke phak ok, phak ok abang chochiden ma. Damn. Ne abang ke boiler choche masi, tho, phak ok choche masi boiler si chopon rong lo. Mesen bodi. Hem kachedam renti along ke non abang ke. Chu la first jengtoi jengni abang ke. Komat atum le do, oh, ta first kedam abang ke Bithirangso Baptist Church atum lo. Lapen second dam abang ke komat atum ne, ta ne matha ateng abang ke Malong, tho, Kolamati Sub Center atum bo. Ojo re ketuli mana paklar kelap lo. La first abang ke Bithilangso atum lo. Bithilangso Baptist Church lapen lapu second abang ke Kolamati Sub Center atum chepangrum pen lo bo. Jo, lahai atum an seme non abang ke kedam aphan kachesik lok lok lo.